adamın jaratılısında bar dünya koyun. Sen azdı köpte bilim alsa, özün bilimde danışman eritinde sanayi getirdi. Sonunda Kazak'ta bir söz var mısın? Oğan sayın özümünün nadandığımda sezine bastayım dedi koyun. Boş şelektin dağısı katı çıkart dedi. Dağırı katı çıkart dedi boş şelektin. İşte tola şelektin dağısı çıkpaydı. Al boş şelektin dağısı dağırılıp çıkart. Ki bir şastar student bola tora. Әлі жаңады ғылыми зерттеуі жоқ, ақ пен қараны толыққанды ажыратып, діни білімдерді толыққанды меңгеріп үлгермейді, бірақ белгі бір нәрсені үйреніп алғаннан кейін, сонысын өзінің бір жаңағы данышпан, ғалым, көп білетін азамат ретінде насихатқа бастайды. Өзіне сол үйреніп алған затын, соған сәйкес келмеген идеологияны, немесе пікірлерді, түсініктерді терістеуменен атышға бастайды. Кейбір жастар жұлдыз болғысы келетіндер бар ғой. Шындығына келген кезде шариғатта өзгені жамандауға ешқандай да болмайды ол күнә. Тек қана ғылыми тұрғыдан ғана сіз айта аласыз. Сенікі негізсіз, мына кітап мына ескі мына ғалымдардың мына пәлен деген атақты кісілер мына негізгі мұсылмандардың жүгінетін кітабында былай жазылған сенікі мынауың дұрыс емес деп ғылыми тұрғыдан ғана пікір таласуға болады. Оны айыптап, оны кәпірге шығарып, оны жағы жерден алып жерге салып тозаққа жіберетін ол мұсылманның шаруасы емес. Ол білімі таяз немесе иманы әлсіз адамның шаруасы. Өйтіп тікелей тозаққа жіберетін, жұмаққа кіргізетін Құдайдан келген елші емес ешкім. Біз осылай деп түсінуіміз керек.